¿Sabe qué es lo que pasa? Que me pega, ¡pum! Y me voltea, me mete para un lado. Ay, mis llantas. Se cae. ¿Cómo está ahí? Está muy hondo, claro. No creo que salga. Póngale la doble. Cuando usted saca el impulso, usted la pega contra este borde. Este borde lo bota para este lado. Yo, mire, debería sacarlo de allá y mandarla así. Por eso mismo se la tiene que sacar es así, mire. Sáquela así, mándela y la manda para este lado. ¿Qué tanto habrá de hueco a ese lado allá? Ahí lo que hay es un palo. Toca abrirme. Vea, sáquela allá. La manda bien contra el orillito y la bota para este lado. Para que me mande por este lado así, sí. Para que coja por este lado. Listo. Sí, mire, avíseme ya que no se me vaya a ir. Listo.